Iman geutanyoe gét ngon han neubri lé Allah, dasarnya sama. Iman manusia nyang neubri pertama kali lé Allah saban. Peue saban? Antara iman si A dan iman si B, nyoe sama-sama keududukan neujok lé Allah. Tetapi seiring dengan perjalanan udeb manusia dalam dunia nyoe, cahayanya iman yang terkadang-kadang lebih dan terkadang-kadang kurang. Nyan tergantung sebagaimana nyang ka lheueh tabeuet malam baroe, nyang neumeujanji neubri thée lé Rasulullah nyang bahwa kullu mauludin alal fitratil Islam. Sesungguhnya manusia nyang lahé keu dunia, inong dan agam sama derajat, yakni suci di ateueh pemberian nikmat Allah, bebas daripada dosa. Kecuali kedua orang tuanya yang merubah keadaan aneuk, artinya meusabab ngon didikan mak, ngon didikan ayah, sehingga aneuk nyan terbawa kepada hal yang salah. Terkadang-kadang kesalahan nyan berupa sikap ureuëng Nasrani. Dia itu masih muslim, tetapi gaya udeb lagée udeb Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi. Ataupun hana meudaleh ngon mak, hana meudaleh ngon yah. Tetapi hal daripada kehidupan si aneuk sendiri, lingkungan yang membawai kepada berubahnya perangai aneuk. Tanyoe hana tateupeue, tanyoe ma, tanyoe yah takira aman. Tanyoe ma, tanyoe yah takira tenang dalam pembawaan. Tetapi di balik daripada diam geutanyoe hana taarahkan dengan kepastian yang beutôi, aneuk nyoe kadang-kadang berubah. Sebagaimana yang tasaksikan lé geutanyoe, hana tapeugah bak gob, hana tapeugah keuluwarga gob, tapi keuluwarga droe geutanyoe sendiri, aneuk-aneuk tanyoe. Makanya, rata-rata tempat pendidikan aturan tetap sama, meunyoe memang geuneuk selamatkan generasi, tetap geuarahkan bék pakai HP namanya. Mandum lembaga dayah, lembaga pendidikan umum geularang. Yang pertama bék pakai HP, tapi aturan nyan uroe nyoe berubah dengan aturan macam-macam. Ulôn lagée suasana nyang ka-ka u likot. Selama dalam keadaan meudaleh ngon covid, aneuk miet meurusan pelajaran dengan daring dan lain sebagainya. Tanyoe ureuëng chik resah, tanyoe keuluwarga gundah. Horot gundah, tetap karena teutangieng lé geutanyoe lheueh nyan meumasalah ju. Meusti inoe bak geutanyoe inoe dayah. Meunyoe tareumpok api aneuk miet nyan hana lé tanego, tetap taphok. Nyang phok nyan lôn tukang phok. Tapeubicah. Api barangkapo pengumuman berulang kali, meunyoe teukeudi hana geuteurimong keuputusan dayah lembaga lé ureuëng nyang po aneuk ataupun lé keuluwarga, maka bék geumé keunoe. Nyang na paké mantong. Kan hana tamusyawarah lé geutanyoe. Itanyoe tausaha, tailah daya seukuat teunaga, tayak lom bék lalée ngon api. Teutapi óh watée geucok lé mak, geucok lé yah, geucok lé keuluwarga, geubeudôh geujak keunoe siat, geujak cok aneuk, trok rumoh geujok api. Nyan sama cit ureuëng nyang jok api keu aneuk, i dayah teutap trok rumoh geujok. Nyan seucara tidak langsung po aneuk miet geulawan gurée. Berarti geupeugét pemberontakan. Hana cerita musyawarah api ngon aneuk miet. Sabab keulalaian keuhancuran uroe nyoe ka nyata, tanyoe uroe nyoe pribadi ka beu-o teuh. Hana tateuoh lhah. Maka oleh karena nyan, sabe tapeugah. Sabe-sabe kon tanyoe mantong adak barangkasoe geupeugah, bék neujok api keu aneuk miet meunyoe gohlom trok watée iman api. Bék ilée tapeugah ureuëng rayeuk, aneuk, bék ilée tapeugah aneuk miet ureuëng rayeuk reuloh. Sewajarnya dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi, Nabi ka lheueh neupeugah, aneuëk nyoe titipan. Allah Taala ka lheueh neupeugah, aneuëk keuluwarga nyan titipan. Nyoe treuk bak bab ikeue, insya Allah bak lumbôi. Ha. Lumbôi 22. Geupeunyata bak geutanyoe lé Imam Ghazali, bagaimana cara yang sebenarnya mendidik aneuëk supaya aneuëk nyoe selamat dunia dan akhirat. Keselamatan keu geutanyoe, selamat bagi jih. Meunyoe hana selamat jih, hana selamat geutanyoe. Maka lingkungan nyoe beutôi-beutôi meupeungaruh meunyoe ôt uroe nyoe. Ha, pakon bersikeras, padahai HP droe teuh tapeugah. Ha, peue jak urusan di dayah. Adak habéh paket, habéh paket droe, teumé reuloh-reuloh aneuëk droe ku ilôn. Meunyoe peureulée meunan geucok keusimpulan, bék geumé keunoe. Nyoe ilôn lôn peugah bak ureuëng droeneuh, karena aneuëk miet bak dayah tanyoe beda ngon aneuëk miet pat laén. Nyoe tanyoe aneuëk miet ramé-ramé nyoe. Artinya aneuëk miet nyang memang ka le that keukurangan ni. Hana normal kehidupan, na yah hana mak, na yah hana yah. Tanyoe lah mak dan yah jih uroe nyoe inoe i dayah. Maka tapeurhatikan bersama. Bék salah lé droeneuh meunyoe teukeudi neukalon awak nyoe muét-wét lam gampông, bék neuyue piôh-piôh i rumoh. Sabab aturan i dayah hanjeuet teubiet. I beudôh jih teubiet muét-wét lam gampông, nyan lôn neutelepon. Meunyoe hana neutelepon lôn, neutelepon dewan guru ataupun neucok neupeuek ateueh honda u dayah neupuwoe, bék neupeutamong dalam rumoh. Bahaya. Reuloh singoh. Man sayang tabia bah piôh hék siat tabi bu-bu dua ni. Meunyoe neuneuk bi bu bék rumoh droeneuh. Neucok jih neupuwoe keunoe u dayah, inoe i dayah neubi ataupun neupeuteubiet u keudè. Siat. Jeuet. Meunyoe neumé u rumoh, ka lheueh berulang kali tanyoe inoe i dayah. Lôn secara pribadi yang bertanggung jawab kepada aneuëk miet nyan, kecewa that dudoe. Ka padum-padum droe aneuëk miet, jih nyan ka deuh harapan untuk keuneuk jeuet, tiba-tiba bak muét-wét lam gampông, sabab beda geusayang lé ureuëng awam, lé ureuëng gampông ngon kusayang ilôn beda. Ilôn lôn jak cok bak teumpat muét-wét, pakon han tabi teubiet, hanjeuet teubiet. Teungoh beuet. Meunyoe ka trok u rumoh, iduek ikeue rumoh. Iduek lam rumoh droeneuh meuseue neupeujamé jih, iduek ikeue TV siat, nyan bahaya keu jih. Singoh jih itupat mita teumpat perlindungan. Lheueh tajak cok pat laén tapuwoe keunoe ngat seulamat, óh watée trok bak geutanyoe ka hana seulamat. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée geutanyoe tamusyawarah. Trok bak tingkat, nyoe ka talakée gurée, kareuna lé geutanyoe han sép gurée inoe dayah. Gurée-gurée teungoh tacetak. Gurée nyang biet-biet na sajan geutanyoe han sép. Ka talakée gurée nyoe, teutrok gurée nyoe, treuk mungken lam minggu nyoe. Teukeudi meuhana lôn na droen jak-jak keunoe dayah pajan-pajan neujak-jak, na meuduek-duek ngon gurée nyan. Ha, talakée gurée dari Mudi na padum droe, dan meunyoe teukeudi lheueh trok ureuëng nyoe di Mudi, tangieng pakriban keuadaan, meunyoe biet hana meumadai, tajak lakée gurée di Kuta Krueng, meulimong droe. Ha, toh-toh nyang neujok. Meunyoe hana han sép ureuëng jaga, leubeh-leubeh nyoe aneuëk miet nyang trok barô-barô nyoe meulimpah klat-klat ulée. Nyoe hana kudong peugah pih, pih abau. 35 droe hana jeuet Quran kiban tamusyawarah. Nyoe aneuëk miet nyang trok barô, 35 droe hana jeuet Quran meubacut. Nyang gura na aneuëk miet ka glah lhée jih nyoe gohlom jeuet Quran. Teuk kupareksa pakon hana jeuet, nyan silai keunan. Ya, silai nyan ha, tong peugah memang lai. Nah, droe sagai jak kupiah tan, meunyan jai tamong lam seumeujid meunan ju. Jih ka hana sie. Pakon hana sie daripada i luwa, hana droe peugöt, hana droe jaga, ka keubah tinggai ju inoe dayah. Ét nai seumayang. Ka jeuet. Sabab hana droe ubah. Disebabkan faktor lagée bunoe, lagée teungoh geupeugah nyoe. Faktor nyang teungoh tapeugah, tidak ada benteng khusus yang bisa membentengi aneuk-aneuk dalam rumoh. Tanyoe mak, tanyoe yah aduen daripada adoe. Abang daripada adoe, adak jeuet beujeuet keu benteng pertama bak tatangani masalah akhlak aneuk miet lawét nyoe. Nah, makanya Nabi-nabi gambaran. mak dan ayah yang berpotensi di depan, yang bisa mengarahkan aneuk gét ngon hana gét, nyoe pulang bak mak, pulang bak ayah. Maka di saat mak ngon ayah nyoe han sép ileumèe agama, berbahaya. Man kiban cara, le that macam godaan. Mita tanyong kiban cara hana teurimong peugah. Nyoe teungoh tapeugét-peugét cara. Iblih taulang lom. Cara ipeulaku manusia nyoe beureuloh, nyan le macam diseurang lé Iblih. Meunyoe memang target pertama Iblih ilée aneuk, dipeungaruh pikiran aneuk dengan segala macam pengaruh, sehingga aneuk nyoe beubék rôh lam dayah. Karena Iblih itu peue, al-ilmu nurullah. Sigohlom Iblih geuusé lé Allah Taala dari syeuruga u donya, Iblih ka sangat dimaklumi apa faedah daripada orang yang belajar ilmu agama. Jak beuet mantong nyoe lagée geutanyoe jak beuet, menuntut, itu nilainya takwa. Kiban cara tanyoe taneuk peuyö droe keu Allah, menuntut ilmu agama, takwa. Tameurunoe, nyoe tajak meurunoe, tajak meununtut ileumèe, nilai tuntut geutanyoe geutuléh ureuëng takwa. Wa may yattaqillah dalam Al-Qur'an, nyan arahan pertama wa may yattaqillah keu ureuëng jak beuet. Nyang keudua, lheueh tabeuet nilai jih takwa. Tabeudôh geutanyoe, lheueh tabeuet tamulang. Artinya, taterapkan ileumèe dalam kehidupan geutanyoe, nyan ibadah. Malam nyoe taulang lom ata malam baroe, nyoe nilai ulangan ilmu agama bagaikan zikir. Menuntut ilmu nilainya takwa, mengamalkan ilmu sudah jelas itu ibadah, mengulang-ulang ilmu yang telah kita pelajari, sadub dengan hukum takheun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena makna daripada la ilaha illallah dari ileumèe nyoe cit. Beutôi ngon hana beutôi, la ilaha illallah nyang na bak geutanyoe, ileumèe nyang tanyoe mita paki. Mencari ilmu sampai dengan dapat, nilainya adalah jihad. Nabi neupeugah dalam hadis, "Man kharaja ila talibil ilmi." Meunyoe ileumèe na lam gampông tinggai tajak cok, tapi meunyoe hana i gampông geuyue jak seutôt ileumèe. Peue nilai jak seutôt ileumèe? Nilai keluar daripada rumah untuk mencari ilmu yang namanya ilmu syariat, ilmu tarikat, ilmu makrifat, ilmu yang dapat menentukan hakikat perjalanan udeb tanyoe kiban, ngon soe tanyoe akan berhadapan, soe sebenarnya Allah Taala. Nyoe ileumèe, bak jak mita ileumèe nyoe neuboh yum lé Allah jihad. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Orang yang keluar daripada kampung halaman, tujuannya belajar ilmu agama, maka nilainya adalah syuhada. Pakon nilai syuhada? Meunyoe maté nilai syahid. Pakon geuboh syahid? Kal mujahidin fi sabilillah. Ureuëng teubiet dari rumoh, nyan ureuëng teubiet jak muprang. Meunyoe tujuan geujak beuet. Maté syahid, lagée syahid ureuëng muprang. Nyoe taulang ata malam baroe. Teukeudi meunyoe tanyoe tareumpok woe u gampông. Aneuk dan tanyoe jak jok u dayah, ireumpok malém beureukat ileumèe, ireumpok seumeubeuet. Hana gagal ileumèe jih. Maka aneuk nyoe jih akan dipuwoe pahala, dibagi-bagi deungon keuluwarga geubagi lé Allah, dan aneuk nyoe han akan udeb meuténg panéng dikarenakan ka lheueh na ghanimah geukeubah lé Allah. Dubna jaminan Allah keu ureuëng jak mita ileumèe. Iblih jiteupeue. Óh watée jiteupeue lé Iblih maka iputa teupileuem Iblih. Iblih nyoe akan dipeugét bermacam-macam godaan, dikelabui. Yang namanya dunia, apapun yang namanya dunia, jenisnya dunia, tetap itu fatamorgana. Sehebat apapun engkau mengumpulkan dunia, engkau mencari kemuliaan di dunia, na ureuëng geumita donya nyoe untuk mulia, tetap dalam nilai Allah kehinaan. Tetap na nilai hina. Tapeugét iteueng padang kapue meulimpah lagak, ka sempurna lah. bangunan nyang tanyoe peugöt, teutap na ureuëng protes. Nyan hana bèrèh droe. Na meudeh nyan bèk lagèe nyan. Ataupun droe teuh sendiri han taakui pakon lagèe nyan. Karena nyan donya. Ureuëng nyang na ileumèe agama, tapi ileumèe nyoe igat nyan geuolah untuk dunia, maka tetap akan ada kehinaan. Cerita jameun. Ha? Dalam Manaqib Jalaluddin Ar-Rumi. Ha, ulama kontroversi dalam bidang tasawuf. Rumi, ha, kena ipeugah tarian sufi, ya. Ha, tarian sufi nyang puta-puta, kupiah panyang. Ha, tari sufi. Beliau itu semasa hidupnya kontra dengan ulama-ulama sufi yang lain. Beugöt. Beliau mengandalkan musik. Ha, nanti lagi hadraah ini itu dum. Ha, péh nyoe péh jih. Jangan mikir kalau. Artinya, gobnyan ka bisa geupisahkan. Tanyoe han jeuet teuh. Ék jeuet teuma meunan, meunyoe modern-modern tanyoe teuh han jeuet. Sabai tanyoe mantong teuingat keu peulaén. Watèe di hana lé ikhok, nyan tanyoe troh tatanyong, "Ai hana ikhok lé ikhok?" Ikhok nyan phon ikhok. Watèe ka lazat dalam zikir, nyan gadôh. Nyang taneuk peugah Ar-Rumi. Beliau punya guru, Syekh Syamsuddin, ahli dalam ilmu tarekat. Bak saboh malam, nyan Syekh Ar-Rumi nyan kok jaga nuri ke? Gobnyan ka jeuet keu khatib masjid macam lah nyan dalam wilayah nyan, gobnyan pemuka. Gobnyan teumbeuet, gobnyan peurati ureuëng. Bak saboh malam neubeudôh gurèe, bak saboh uroe neubeudôh Syekh Syamsuddin. Ha, neubri thèe keuneuk jak meujamé, geujak saweue Syekh Ar-Rumi. Neuteurimong lah gurèe trok. Neusediakan makanan bermacam-macam makanan, neusediakan minuman bermacam-macam minuman, hai gurèe neutrok. Ha, neumita sesuatu untuk geupeumulia gurèe. Ka lheueh geukeubah teumpat-teumpat éh sabab geupeugah geudom nyang bahasa teuh. Tiba-tiba óh watèe makanan ka siap untuk pajoh, neutanyong lé Syekh Syamsuddin, "Mana arak?" Minuman geutanyong. "Pat arak?" Teukeujot na Syekh Rumi. Jadi droeneuh gurèe neujieb arak? Oh, hana ka teupeue kah? Pajan ka neujieb arak droeneuh? Ka treb gurèe. Meukiban cara? Hana ka deungoe ka. Nyoe tugaih droeneuh jak mita arak keu lôn. Meunyoe hana bu han kupajoh, ku éh han, sapeue hana kupeureumeun, lôn kujak woe. Meulimpah susah na Rumi. Man pakiban cara? Cara na bak droeneuh. Mita lah ureuëng-ureuëng jak bloe arak that keu lôn. Meunyoe hana lôn kujak woe ba. Antara geupeucaya ngon han Syekh Ar-Rumi, ka jula malam pat keuneuk jak bloe bak ureuëng. Hana geuteupat miyueb pih. Keuneuk lheueh buet neuteubiet droe. Neuteubiet neupakèk bajèe, bajèe biasa neupakèk-pakèk, neuteubiet neujak lam gampông. Na ureuëng kalon gobnyan teubiet lam gampông. Di saat gobnyan geujak dalam gampông ateueh jalan teungoh malam, hana curiga ureuëng. Curiga ureuëng watèe ka geutamong lam gampông Nasrani. Lewat gampông droeneuh, gampông Nasrani. Watèe ureuëng ka iteupeue gobnyan geutamong dalam gampông Nasrani, ureuëng meutamah yakin jak seutôt gobnyan. Ho geujak gobnyan teungoh malam. Geutamong lah bak saboh kios nyang meukat arak. Kaca na bak jaroe neuh, neubloe arak. Neusom lam bajèe. Ureuëng ka geumeusah-sah sira jak, meuseutôt lé ureuëng kôb le, óh watèe ka beutôi-beutôi ureuëng cukôp ramé meuseutôt lé ureuëng. Pane neuwoe? Hana geuteupeue seuôt. Itulah lé ureuëng. Nyoe ureuëng nyang tabangga-banggakan lé geutanyoe uroe nyoe. Beliau ahli dalam bidangnya, dan ilmu macam nyoe jih tu. Na ka teupeue buet geuh? Gobnyan lôn rumpok geujak bloe arak. Hana geuteupeue Syekh Rumi. Ci buka bajèe. Geubuka ateueh bajèe, memang arak lam bajèe. Lam kaca nyan arak. Jipoh lé ureuëng. Nyang hana cit meuninggai. Irudah ibabah uteue. Óh watèe ka icok keusimpulan ineuk poh beumeuninggai, neuteubiet Syekh Syamsuddin. Sabab ka toe ngon rumoh. Geuseutôb peumbunohan nyan. Ho lé seutôb lé. Bèk lé. Deungon lôn lé dia. Ikalon lé ureuëng, bah ikalon ka Syekh Syamsuddin, ituri memang. Geutanyong, pakon neupoh nyan? Kiban hana kamoe poh gobnyan geuseumeungeut, keu kamoe geupeuhareuem arak nyang geujieb, soe peugah arak? Hai lôn kukalon gobnyan ka bloe arak, hai kon arak nyang cuka. Kiban cara neupeugah cuka arak nyang geubloe, hai bék kameudawa ngon lôn, lôn yue jak bloe cuka nyang lam kaca nyan. Nyang ka jeuet hana kapareksa lé buet gob, meuka katudoh ju barang-barang kaho. Nyoe kiban lom keujadian. Gobnyan ka lheueh kapoh, muka ka bukah, darah ka ban saboh badan, keujadian uroe nyoe gobnyan kon arak sajan geuh, cuka. Lakée meu'ah. Adak ureuëng peunasaran, peue nyoe, peue arak, peue cuka? Beudôh jak dudoe, geucok kaca lé Teungku, lé Syekh Syamsuddin, geubuka tutôp, geubagilah keu ureuëng bacut-bacut teupông. Ci rasa, peue arak, peue cuka, ci com. Watée icom lé ureuëng, cuka. Nyang geubloe bunoe arak. Beurubah. Man kiban cara ék beurubah, peue songgla, peue ben salabin kon. Nyan kon bak watée nyan sigoe lagée nyan keujadian. Kon na sit keujadian nyang tapeugah jameun. Artinya bak cerita takut kepada Allah. Ureuëng nyang takwa kepada Allah sebenar-benar takwa. Untuk geupeubandeng takwa rasa ye nyang sebenarnya, walaupun dalam keadaan teungoh salah, tapi watée tapeujok droe bak Allah, Allah Taala geutueng geutanyoe. Geuteurimong tanyoe sibagai hamba, walaupun tanyoe teungoh dalam salah. Keujadian meureumpok sidroe aneuëk muda, ijak bloe arak, ijak bloe khamar, geuteumé lé Saidina Umar. Saidina Umar siteungoh geulom-lom bak meukat arak. Geuteumé bak saboh malam aneuëk muda ibloe arak. Neutanyong lé Saidina Umar, "Peue teuma kabloe kah?" Ijih banding ngon Saidina Umar peucai. Dalam bayangan jih hana lé lôn ka geupoh. 80 goe geuseupôt. Watée nyan di aneuëk muda nyan dipujuk droe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, lôn meusumpah, ya Allah, deungon nama Droeneuh. Kalau seandainya ié arak nyang na dalam kaca bak jaroe lôn neuubah, ya Allah, bék geuteupeue lé Saidina Umar nyang bahwa nyoe arak lôn, ya Allah, lôn meusumpah, han lé kubloe arak sampoe ngon maté lôn, han lé lôn jieb arak sampoe deungon maté lôn. Neutulông lôn, ya Allah, Umar bék geuteupeue nyang bahwa bak jaroe lôn nyoe arak." Paih meureumpok ngon Saidina Umar ka toe. Mari ureuëng salah, geuseutôt Saidina Umar, "Peue lam ajée keuh kah?" "Cuka, Khalifah." Spontan terus ikheun cuka. Nyang beutôi ka peugah, "Cuka." Nyang ibloe memang arak, ureuëng mabök jih. Teutapi bak yoi keu Saidina Umar bék geupoh, roh dipujuk droe bak Allah. Peue keujadian? Beurubah cuka nyan, beurubah ié arak jeuet keu cuka. Geucok kaca lé Saidina Umar, ban neucom, cuka. Nyan jih teungoh salah. Beutôi-beutôi dipujuk droe bak Allah. Nyang taneuk peugah peue? Jangan pernah ada kata-kata terlambat untuk bertobat. Bék tapeugah tanyoe ka salah rayeuk that lah, ka pulan ka pulen, nyang rayeuk salah hana tataubat. Kembali kepada Syekh Arumi, watée geucok kaca lé Syekh Syamsuddin, neubuka tutôp kaca geubagi keupada ureuëng ramé-ramé, watée geurasa lé ureuëng memang cuka, cuka magun. Tapi hana arti lé. Gobnyan ka ipoh, bajée ka beukah, darah ka rôh. Neukheun lé Syekh Arumi watée ureuëng ka leupah iwoe walaupun ka lheueh lakée meu'ah. "Wahai gurée meutuwah, peue teuma maksud droeneuh malam nyoe sampoe dubnoe neupeulaku lôn? Peue keuinginan droeneuh? Sampoe neujak bloe cuka bak, neujak bloe arak bak lôn. Walaupun óh watée uroe nyoe deungon karamah keumuliaan neubri lé Allah nyang bahwa arak nyang na bak jaroe lôn nyoe beurubah jeuet keu cuka, tapi untuk apa arti ini semua? Lôn ka hana lé berdaya. Apapun nyang lôn lakukan uroe nyoe lôn ka was-was, hana lé dipercaya lé ureuëng karena nama lôn ka tercemar." Kheun Syekh Syamsuddin, "Rumi, ini adalah dunia. Baju kemuliaan yang ada di tubuhmu. Pujian demi pujian yang diberikan manusia kepadamu. Semua itu tiada berguna. Droe keuh kameupakaian barokon, keuhormatan nyang na bak droe keuh, ngon gara-gara droe keuh lagée barokon, uroe nyoe ata nyan ka gadôh. Óh watée lagée nyoe keujadian, apa yang akan engkau andalkan di hadapan Allah?" Keumuliaan nyang na bak gata, sufi nyang na bak gata, bajée meugah nyang na bak tuboh gata, pujian nyang dibi lé manusia keupada gata, Rumi, Allah Taala hana geupeureulée ata nyan. Kenapa? Dari arak berubah kepada cuka ngon keuheundak Allah, lôn keuneuk peugadôh peunyakét nyang na bak até gata. Gata masih ada rasa senang di saat manusia memuja dan memuji gata. Tetapi karena gata takzim kepada lôn, lôn nyang peurunoe gata, uroe nyoe gata lepas neupeuglah lé Allah. Kon ngon jaminan lôn, tetapi ngon gara-gara engkau memuliakan yang sepantasnya engkau perintahkan, Allah Taala perintahkan kepada gata nyang ka gata teupeue. Jadi, inoe dayah nyang payah tapeugah, tetapi ureuëng droe nyang leubeh tuha-tuha inoe, walaupun tanyoe tanteut-tanteut deungon dewan guru nyoe, watée na meuduek-duek neupeugah. Awaknyan kadang na iéleumé tapi akai han sép. Meunan cit lôn han sép cit. Tugaih murit hormat gurée, tugaih gurée bék theun hormat. Meunyoe andai kata lé gurée nyoe geuteupeue droe keu ka teuhormat, bahaya keu aneuk murit nyoe. Karena di hadapan Allah Taala sama. Inna akramakum indallahi atqakum, manusia yang paling bagus di sisi Allah, yang paling takwa kepada Allah. Na ureuëng kop jai iéleumé, tetapi rasa takut gobnyan kepada Allah Taala masih kelas rendahan. Dia sama dengan orang-orang yang baru datang untuk belajar ilmu agama. Itanyoe gét ngon hana gét rot tajihad. Mujahadah teuh. Rot tatem mujahadah uroe ngon malam, insya Allah Taala tanyoe akan gét. Makanya, nyang tapeugah bunoe, tuntut ilmu nilainya takwa. Mengamalkan ilmu jelas itu ibadah. Oleh nyan lom, tabeudôh geutanyoe taulang-ulang iéleumé nyang ka tareumpok. Nyan sama ngon tameuratéb trok poh 3 malam. Sampai poh 3 malam tanyoe takalon iéleumé agama, sampai poh 3 malam Allah Taala geukira tanyoe ureuëng meuratéb. Hana meureumpok iéleumé di gampông droe, tabeudôh tajak mita ho laén. Nyan meunyoe maté, geuanggab geutanyoe jihad. Maka keikhlasan, adak hana ikhlas, tapeuikhlas-ikhlas droe teuh. Bacut-bacut. Sabab untuk meunoe, itanyoe óh watée ka bosan meunoe, bosan meudeh, ikhlas keudroe. Hék teumeuseu teungeut, ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih, meunan peugah lé até teuh. Adak meunan-meunan tapeujak-peujak ju keudroe, hom, tapeuhom-peuhom ju. Insya Allah Taala ikhlas nyan trok. Watée ka gadôh sifat nyang hana bagus, maka baguslah dirimu. Makanya Allah Taala neupeugah kepada Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, gata kon makhluk biasa. Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, la'ala khuluqin azim." Pada dirimu itu ada nilai akhlak yang sangat terpuji. Nabi sabe neumeudoa. Dan doa Nabi geuajari kepada geutanyoe. Neupeugah bak para sahabat neuyue meudoa lagée. Doa peue? Paneuk that doa. Jeuet takheun-kheun keudroe teuh. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ya Allah, baguskan akhlakku, neupeugét até lôn, ya Allah, kama ahsanta khalqi, sebagaimana, ya Allah, Engkau telah membaguskan jasmaniku. Nyan wajéb tameudoa. Meuhana Iblih ipat lam bunoe tapeugah putra, Iblih diserang dengan segala penjuru. Phon ilée peungeut aneuk miet, beurangkaban tailah daya lé geutanyoe yah, lé geutanyoe ma, aneuk geutanyoe beuitem yak beuet, beuitem seumeubeuet, aneuk dimita alasan. Lôn gét neupoh, lôn pulat, lôn puléh. Meunyoe memang sayang neuh keu lôn, bék neuilanya lôn. Meunyoe bit neupaksa, pungo ku ilôn. Bak neupatéh, bah beupungo keudeh, ngat pre yak beuet. Bék peugah-peugah pungo, beupungo ju. Sabab meunyoe ka pungo, ka pre seumayang kah? Pre seumayang, pre yak beuet. Ka beureh. Man sayang di keuluwarga pungo, i ureuëng pungo na, i ureuëng pungo ya na sayang keudroe. Nyan diri pungo nyan ka gét, lagée si ceuek keunan. Tanyoe sayang teuka jih, ijih cukup rilek ka. Ya lah uji-uji na bulu ni. Bulu-bulu uji-uji keudroe. Na sakét-sakét. Meunyoe memang ijih nyan ureuëng meuiman, hana masalah sapeue, normal pungo. Pungo normal. Ha, maksud jih kai pungo-pungo droe. Ha, memang normal terjadi pungo. Ha, nyan rahmat kepada ureuëng nyang ka pungo-pungo nyan. Seulamat aneuëk. Aneuëk item jak beuet. Bak mak jeuet, bak ayah ka han. Iya aneuëk musyawarah ngon mak, "Ilôn mak na intat u dayah keudeh, ka jeuet aneuëk tamat SD nyoe kuamé u dayah." Ka karu ngon bui. Na meuhomé na manyak mirah taintat u dayah. Nyan trok keudeh nyang kiban cara inoe uroh droe keudroe sibok gob-gob. Bah meunan keudeh. Ha, bah tamat pulan, bah tamat pulen. Nyan tapeugah lé geutanyoe. Watée ka tamat ka lé geutanyoe. Hék teungoh bak tameudawa nyoe, bak tameudawa beulewat untuk jak beuet. Ilôn pribadi jameun karu sit jak beuet lôn. Mak lôn, keuluwarga lôn, keuluwarga rot mak, abi, abati, hai ureuëng nyoe sika ureuëng jak beuet. Meunyoe inoe lôn teungoh hana dawa, barang kaban jeuet jak beuet, alhamdulillah. Yah lôn peugawée, bak ilée. Nyang keuneuk jak jok lôn sibak, beujeuet ureuëng sambong droe geuh. Ha, beujeuet ureuëng sambong almarhum bapak lah. Ha, sehingga watée jak lôn phon u dayah Kuta Krueng, i Kuta Krueng nyang na jak sikula SMP, dari phon geupeudong dayah, i Abu sampai ngon uroe nyoe, nyang na jak sikula SMP sidroe sagai. Sepanjang sejarah angka lôn. Hai keuneuk peugah ureuëng lheueh peraturan Kuta Krueng, hana kureueng lheueh. Bloe tangen lôn jak beuet Kuta Krueng tamat SD, trok keudeh u Lhèe Glé, trok Kuta Krueng geusambong sikula SMP. Hana trok sibuleuen, han ék lé lôn tangen, dudoe ka hana jadi. Beuet tok kapré sikula. Ayah lôn almarhum Allahummaghfir lahu warhamhu neupeugah. Ha, karena gobnyan dorongan daripada keluarga-keluarga droeneuh, ada pihak ayah. Beumeusikula. Sama dengan walaupun óh watée dudoe ka gatre cit. Tapi watée phon-phon na tantangan, hana mulus tu. Ka jeuet bak ma, ka jeuet bak aneuëk, jeuet bak yah, ka pakat. Na 2 buleuen inoe dayah kai meurunéng jih. Hai meurunéng aneuëk dayah. Hai lakée woe, ka pulan, ka pulen, ka meunoe, ka meudeh. Nyan kiban tacok sikap. Putra solusi bak geutanyoe. Nyang tapeualéh pikeran aneuëk manyak nyan. Ai lagée keujadian nyoe, buluh. Nyang puplueng-puplueng tah. Nyan ijak ijak i gampông kok gagah. Ipeugah pengumuman. Meulasah ipeugah lheueh meugrib. Lôn teungoh beungoh kuat beuet bak biam. Nyang hana malem hana kuwoe trok keunoe ka imong. Meuneumpah raya iklik. Tapi sampai iklik ju. Nah, tibo ureuëng-ureuëng inoe dayah gadoh, gadoh jak thom-thom tah jih bak iwoe. Até teuyoe hai teuhawa cit. Ka woe maju keudeh. Hai keupeureumeun lôn ka hampang ka meuntoi woe. Abi eu, na intat lôn ka. Hai ka woe ju keudroe ka kana woe ka peugah. Kuat woe lôn pih hana kutuho woe. Hana kuwoe deh. Ha. Ijih nyan galau droe. Sehingga payah tadoktrin bak jih nyak kah ka meujén. Meunyo ka woe bék ka puwoe jén, kok ka klik trok gampông teuh. Ha, ka itu mai keuh. Memang itu mai lé jén. Ladom aneuk miet teungoh mangat ibeuet beudah keuluwarga kaya pinah. Nyoe pih saboh persoalan. Ipeudaleh sagoe nyoe, ipeudaleh sagoe jih, ipeumeughah meunoe, ipeumeughah meudeh, lé Iblih that-that. Ladom jeuet bak aneuk, jeuet bak ma, jeuet bak ayah, ka han jeuet bak nek. Ka geupeugah lé nek, bék kajak mé tucoe lôn mirah-mirah kajak jok u dayah, nyan hai kabi, hai kabi bu lé kapuwoe keunoe, kawoe kah kang tiga kujok. Nyan inek. Ha, lôn tukang peulahé kah ka ilanya tucoe lôn manyak-manyak kajak mé u dayah nyan trok keudeh ka ilanya aneuk miet. Meunyo memang biet-biet hai kabi bu lé, woe awak kah keunoe ngat sigoe kubi bu. Ha, mantong tiga ku ék kutagun bu jih. Nyan kon nek meujén, meuiblih nek nyan. Nyan payah cok nek pasoe lampang sigoe ngon aneuk miet ya intat beuet lom. Nyoe gobnyan meujén geuh. Peue geujak lawan ureuëng jak beuet? Ureuëng jak berjihad membela agama Allah. Maka nyoe tapeugah nyoe sebagai gambaran na keujadian nyan adak bak Meurangkasoe. Hai lôn nyang memang na lôn jak u dayah, na lôn rasa lôn gata nyoe. Óh watée ka dudoe-dudoe jih, ka abéh aman ureuëng laén, ka hana aman droe teuh. Dan tantangan nyoe han gadôh-gadôh. Sabe-sabe na persoalan. Setiap tahun, makin rayeuk pangkat bak ibeuet, makin rayeuk cobaan. Glah sa nyan bak peutheun-peutheun droe hai reumpok beuet. Ban teungam ikli. Igob ka ibeuet ju. Glah dua jih mantong kitab glah sa. Óh watée ka glah lhée, glah peuet ka laén lam cerita. Ka awai ni jak woe gampông, ka pulan, ka pulen, ka meurunéng. Glah limong, glah nam aman siat, glah tujoh nyan ka awai jak mita péng. Baru tapura-pura yue seumeubeuet teungoh meurunoe-meurunoe seumeubeuet, ka deuh pulaén lom ka galak keu dara barô. Nyang jih nyoe bubék beurtahan, Iblih teutap hana tinggai diam. Maka lé geutanyoe tailah daya. Ha, nyoe lôn peugah bak ureuëng droen sama-sama tameudoa. Nyoe nyang ka tapeulaku inoe panyang buet nyang ka tapeubuet dan rayeuk nyang ka tapeubuet. Nyang tatarget awak nyoe beureumpok seumeubeuet bék rugoe teuh. Sehingga tapula bak kayée sibak sapat. Walaupun hana péng ka tamutang-mutang, nyang ka tapula idéh glé. Nyan ho tamé nyan. Walaupun bék nyang tapula, nyang tatarget iwoe awak nyoe singoh, soe nyang woe tajok balée saboh. Bak sawét nyan keuh tukang peugét balée keupada aneuëk manyak nyan. Nyoe soe-soe nyang ka woe singoh, nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka jeuet seumeubeuet, beurangkaho. Nyoe awak nyoe tatitip bak gampông droe maséng-maséng untuk dipeubeuet aneuëk miet laén nyang toe-toe ngon jih. Ipeubeuet ilée, ipeupah seumayang, ipeupah Quran, watée ka béreh ata nyan mandum ikirém keunoe u dayah induk. Kirém keunoe u Rohul Mudi induk, tapeubeuet inoe ala kadar, óh lheueh nyan na meudua lhée thon takirém u gampông ngat na ngon jih. Ngat na ngon teungku nyang ban tayue woe nyoe, nyan balée-balée jih tapeugét singoh ramé-ramé. Meunyoe hana tanoh, rata-rata awak nyoe hana tanoh hai keudah. Hai aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien. Maka tugaih bak sawét nyan, bloe tanoh ka han rayeuk ubé duek balée nyoe. Tapeugét balée, ubé balée nyoe saboh, na kama lagée nyoe saboh, tapeutreun u miyueb dapu teumpat imagun, kadang jih ka meukeuluwarga, inoe ateueh balée nyan saboh sagai tajok. Tapeugét bilék tiplek meulhée boh, ukoran lôt ureuëng 30 droe, hana payah tamat, 30 droe mantong. Nyan ureuëng 30 droe nyan dipeurunoe, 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 bék rugoe nyang ka lheueh tapeulaku lé geutanyoe uroe nyoe. Maka neudoktrin awak nyoe neupeugah, hék bak taseumiki. Ilong meunyoe sabe-sabe meusilong peugah nyan susah cit. Hai hék teuh. Nyang tareumpok peugah, nyang tareumpok peureumeun. Makanya nyoe lôn ulang lom ata tapeugah-peugah jameun. Untuk membela awak nyoe dalam dipeutheun jihad, terkadang-kadang payah roh geutanyoe. Untuk tadampingi, tabri motivasi. Bri motivasi keu jih, beuitem. Supaya tercapailah cita-cita nyang neuperjuangkan lé Rasulullah. Peue nyang neuperjuangkan lé Nabi baroe jih keu geutanyoe? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Tugasku membenarkan perilaku kehidupan manusia sampai manusia itu berakhlakul karimah. Peue teuma makna akhlakul karimah? Karimah nyang geumaksud, meunyoe tacok kalimat karimah, na kalimat karim nyoe padum-padum boh, padum-padum goe geuseubut dalam Al-Quran. Nyang paleng jeulaih seubutan Allah teuntang kalimat karim bak surat Yasin. "Wa ja'alani minal mukramin." Meunyoe lam Yasin fadilat kan na doa. "Wa ja'alani minal mukramin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir." Nabi neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah neuangkat lôn meunjadi rasul, neuutus lôn keu dunia. Peue teuma tugaih lôn? Membenarkan perilaku pola pikir manusia nyang udeb inoe di Meukah dan nyang tinggai inoe dalam dunia, supaya mereka tahu kemuliaan nyang neubri lé Allah. Kiban kemuliaan nyang geujok lé Allah? "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Makhluk terindah nyang neupeugét lé Allah Taala dalam dunia, makhluk paling sempurna, manusia. Tetapi makhluk paling lemah juga manusia. Paling le masalah ureuëng. Mangat tapeusiet rimueng ngon ureuëng. Meunyoe rimueng na pawang. Tapi gohlom na pawang ureuëng. Han tadong pawang droe teungoh ureuëng. Pakon sama-sama na pikiran. Artinya manusia nyang tem teurimong arahan, bék arahan manusia. Arahan dari Allah, dakwah nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Kiban cara? Peugét akhlak lé. Man akhlak nyoe pagi, terkadang-kadang untuk membenarkan akhlak perlu ketegasan. Terkadang-kadang dengan diam, terkadang-kadang dengan berbicara, terkadang-kadang dengan memberi tindakan. Karena nyan mandum-mandum bertahap. La khuluqin azim, akhlak yang paling sempurna neumiliki lé Rasulullah. Makanya geutanyoe han geubi teumiré bak nyang laén, geuyue teumiré tok bak Nabi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nabi jameun neupeugah, "Tugaih lôn, lôn peuna akhlak ureuëng droeneuh." Kiban cara neupeuna akhlak kamoe, ya Rasulullah? Yang pertama, beriman dulu kepada Allah. Lheueh neupeucap dua kalimah syahadah, kana pondasi dasar. Meunyoe rumoh ka lheueh tagleueng pondasi, ka lheueh tacor pondasi, nyan beurangkapeue jeuet tapeugét lom ateueh nyan. Insya Allah Taala akan gét. Akhlak nyang gét akan diterima ilmu nyang gét. Karena geupeugah al-adabu fauqal ilmi. Adab adalah melebihi ilmu. Na ureuëng tanyong, hawai adab ngon ilmu. Adab pakiban, ilmu pakiban. Adakah adab ngon ilmu nyoe saban? Peue saboh jih. Tanpa adab, ilmu itu tak berfaedah. Ada ilmu tak ada adab, maka tak berfaedah. Arti adab nyoe, ilmu nyang kana ho taba. Sesuai dengan adab droe. Maksud adab nyoe ketentuan, fungsi daripada ilmu itu untuk apa? Ilmu tidak akan pernah mampu merubah pola pikir, karakter. Keunan lagée ureuëng peugah, ilmu ngon tabiat nyan beda. Kadang-kadang tabiat bisa mengalahkan ilmu. Ada waktu-waktu tabiat ipeutalo lé ilmu. Talo ilmu ngon tabiat. Lagée contoh, tanyoe tateupeue na tabeuet, bacut-bacut na. Pajoh makanan bék meulabihi batas. Bék teulalu le tapajoh makanan. Karena nyan ileumèe nyang ka iduek lam até. Teutapi sigoe-goe iwoe ka jameun. Teuh meurumpok ngon sie kaméng, nyan gadôh ileumèe dah. Ha, teuh meurumpok sie kaméng tu uem darah paih, ya. Nah, nyan talo ileumèe. Tiga tabiat. Man tabiat ék mubah. Na geupeugah lé ureuëng tabiat nyoe han mubah. Oh, tajak peugah bak jih, jih meunan balahé ketika meunan. Ha, sampai ureuëng jameun kheun awalu kutubiat. Kiban lazim meunan mangat. Nyoe teuma tabiat nyang hana mubah, mubah. Meunyoe hana mubah tabiat, hana geujak Nabi Muhammad. Untuk mengubah kebiasaan awak jahiliyah, kan ngon Quran geubah lé Nabi. Artinya geunampakkan kebenaran yang sebenarnya, kelembutan yang sebenarnya. Li utammima makarimal akhlak. Makarim. Kiban makarim nyoe? Pajan trok makarim? Makarim nyan na bak ureuëng takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Kan karim cit kalimat jih. Dalam surat Yasin, "Wa ja'alani minal mukramin." Karim cit kalimat jih. Kiban ilée karim yang sebenarnya? Kemuliaan yang sebenarnya yang neubri lé Allah Taala kepada tanyoe manusia, tak ubahnya sedikit sebagaimana yang ada dalam doa bak Yasin Fadilat. Allahumma akrimna bil fahmi. Na mulia tanyoe lewat nyoe peue hana? Artinya di sisi Allah. Ha, nyoe tanyoe hana tapeugah nilai mulia di sisi manusia. Di sisi Allah, kita ini termasuk orang mulia ataupun kita orang yang hina. Kalau seandainya geutanyoe ureuëng mulia, di mana patron, nyang teuh patron kemuliaannya? Di antara lain patron mulia dalam surat Yasin bak doa nyan neupeugah, "Allahumma akrimna bil fahmi." Ya Allah, muliakan daku dengan memahami agamamu. Adak beurangkaban mulia manusia bak dunia, meunyoe agama hana bak ureuëng nyan. Ileumèe agama, aturan agama hana muphom, aturan Allah Taala hana muphom, han jadeh mulia si hamba nyan. Dumpeue na, dia telah memiliki semuanya, tapi dia tak paham. Kiban makna hana paham? Hana agama bak ureuëng nyan. Tetap kehinaan selalu saja menghampiri kehidupan ureuëng nyang geuanggap droe geumulia. Hana yum. Akrimna bil fahmi. Nyang keudua, keumuliaan tanyoe di sisi Allah. Bil fahmi wal hifdi. Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang teujaga daripada desya. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allah lah sebaik-baik penjaga dalam kehidupan geutanyoe makhluk, termasuk tanyoe manusia. Meunyoe Allah hana geujaga geutanyoe, maka tanyoe hana akan seulamat. Keselamatan yang sebenarnya yang taharap lé geutanyoe adalah selamat daripada api neraka. Bagaimana cara menyelamatkan diri daripada neraka? Selamatkan dirimu, jangan sampai engkau tertipu dengan kehidupan dunia yang akan menjerumuskan dirimu dalam dosa. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Na kalimat dalam kitab geukheun deungon Mahfud. Putra Mahfud. Mahfud nyoe dimiyueb maksum. Maksum na bak para nabi-nabi. Meunyoe mahfud na bak manusia nyang kon nabi. Peue makna mahfud? Teujaga até. Watée tanyoe teusalah dalam dunia, tateupeue droe teubagah tathée lôn ka salah. Dengan segala masalah nyang tanyoe peugét. Karena hana manusia yang luput daripada kesalahan. Tiada manusia yang bebas daripada dosa. Tetapi bagi orang-orang yang telah dimuliakan Allah, setelah dia berbuat dosa, setelah dia berbuat salah, gobnyan akan geuilah daya sekuat tenaga. Geupaksa droe kiban cara beugeubri kembali kemaafan oleh Allah. Maka ureuëng nyang geumasalah, trok bak tingkat ladôm geujak khaluet. Trok bak tingkat ladôm geujak sulok. Terkadang-kadang geujak pujuk droe geuh di ateueh bak soe nyang ka geupeubuet salah. Pakon? Ka geulhom keberanian di Allah. Makanya Nabi ni peugah, tak ada kehinaan bagi orang-orang yang meminta maaf terhadap kesalahan. Hana rendah tanyoe. Nyang peugah tanyoe rendah watée talakée meuáh, thang-thang rhot. Punan rhot power, rhot grit ikheun uroe nyoe. Meurihina tanyoe tabeudôh talakée meuáh. Nyang memberi rasa takut, rasa gundah dalam até wih-wih, nyan buet Iblih. Allah Taala neuyue, Nabi neuyue, dalam agama geuyue, saling memaafkan, saling mendahului untuk meminta maaf. Bék tajak preh ureuëng laén lakée meuáh. Tameupeumaáh, peumaáh ju, sigohlom lakée meuáh, meuáh ju. Pakon teuma tanyoe? Intang teuh nyang ka jeuet kureueng that geutanyoe? Hana, tapi Iblis membisikkan yang lain. Terkadang-kadang kekuatan Iblis nyan ijih akan digabung dengan kekuatan-kekuatan palaén. Yang penting, manusia nyoe beuterjerumus dalam kesalahan. Dalam surat Yasin tanyoe geuyue meudoa, "Akrimna bil fahmi wal hifdi." Ya Allah, neupeumulia lôn dengan cara neujaga lôn, ya Allah. Jaga peue? Jaga daripada pengaruh syaitan, jaga daripada pengaruh dunia, jaga daripada pengaruh kehidupan manusia, tajaga lé geutanyoe daripada pengaruh-pengaruh yang dapat mengundang dosa. Yang terakhir, wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji. Ya Allah, neubri watée keuseumpatan keu lôn. Ya Allah, neupeucaya lôn. Ya Allah, neupeumulia lôn. Nyoe makna karim. Makna mulia. Nabi neupeugah, tugas lôn dalam dunia, lôn arahkan manusia di ateueh peurintah Allah, li utammima makarimal akhlak. Tugasku cuma satu, menyempurnakan akhlak kalian. Sebagaimana Allah Taala ka neubri akhlak keu lôn, maka tugaih lôn, lôn peugét akhlak droen, supaya ureuëng droen ngat neutusoe, ngat neutuoh, ngat neutuho putra yang sebenarnya yang na dalam tanggong jaweueb nyang geujok lé Allah Taala. Lakée doa bak Allah. Wa qada'il hawaiji, ya Allah Taala, ya Allah, ya Tuhanku, neuteurimong hajat lôn, ya Allah. Watée lôn, lôn meudoa, ya Allah Taala, beuneutuwong doa lôn. Watée lôn, lôn mohon sesuatu bak Droen, ya Allah Taala, wa qada'il hawaiji. Ya Allah, tunaikan hajatku, baik hajat itu di dunia ataupun di akhirat. Hajat tanyoe inoe lam dunia beuaman bak taibadat. Bék meukarat geutanyoe bak tapeutimang agama Allah. Nyoe hajat tanyoe dalam dunia. Meunyoe tanyoe tapeuaman agama, donya nyoe teungku aman keudroe. Tapi meunyoe geutanyoe tahinakan, tatinggalkan agama, maka dunia pun akan menghilang. Na lagée that, bahkan geutanyoe meutamah seungsara teuh. Wal akhirah, dan na hajat akhirat. Peue teuma hajat akhirat? hajat akhirat geutanyoe bebas daripada api neuraka, bék na beuban singoh uroe kiamat, óh watée geubuka persidangan lé Allah Taala. Nyang ka jeuet Nabi Ibrahim geumeudoa. Doa Nabi Ibrahim nyan na dalam Al-Quran. "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang teudong seumayang. Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn beurôh lôn ureuëng nyang jaga seumayang. "Wa min dzurriyyati." Ya Allah, neupeurôh aneuëk-aneuëk lôn ureuëng tem seumayang. "Wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupeurôh lôn dan keuluwarga lôn ureuëng nyang neuteurimong doa lé Droeneuh, ya Allah. Berarti doa nyoe kan hal nyang penting. Meunyoe memang doa jeuet tameudoa, tameudoa pih jeuet, hana pih jeuet, Allah Taala geujok keudroe, geusoe nyang geujok. Meuhana teuh geumeudoa Nabi Ibrahim. Meuhana neumeudoa lé Rasulullah lagée doa nyang tapeugah bunoe. "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, neupeugét akhlak lôn, neupeulagak akhlak lôn, ya Allah, sebagaimana Droeneuh, ya Allah, ka neupeulagak tuboh jasmani lôn. Ya. Nyang geukheun akhlak terpuji adalah akhlak, meunyoe akhlak nyan na bak geutanyoe, neujanjikan neubi ridha Allah. Neubi syeuruga. Mudah udeb dalam dunia. Artinya mudah udeb lam dunia, tanyoe han milaya ngon udeb dunia nyoe. Adak beurangkaban beuban nyang tarasakan lé geutanyoe dalam dunia teulalu mudah bagi Allah Taala untuk geupinah ata nyan bak geutanyoe. Untuk tareumpok nyan bagi, "May yattaqillah," beutakwa keu Allah. Makna takwa kepada Allah Taala, hadirkan rasa tidak nyaman kalau Allah han geutueng geutanyoe. Nah, meunyoe tanyoe hana taibadat, tanyoe hana taseumayang, nyan memang hana meujan trok tanyoe bak ridha Allah. Nah, meunyoe memang tanyoe ka rhoh dalam ureuëng nyang takwa kepada Allah, Allah Taala neumeujanji, peue janji Allah Taala? Ha, "Yaj'al lahu makhraja." Allah Taala sabe-sabe neubi jalan keuluar kepada geutanyoe di saat geutanyoe dihantui lé masalah, Allah Taala neubri keuteunangan kepada geutanyoe. Mudah keuh? Na keuh cara lé geutanyoe untuk tapeuglah droe teuh. Cara geujok lé Allah, walaupun melalui manusia. Sabab nyan adat droe ngon Allah Taala, neubri melalui, neupeusabab. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah Taala akan geupeumudah rezeki hamba, hamba nyang bertakwa. Hamba nyang takwa, nyang keu hamba nyang yö keu Allah. Hamba nyang yö keu Allah adalah hamba nyang selalu merasa gundah resah, hana aman, hana teunang jiwa tanyoe, meunyoe tanyoe óh ka tapeubuet salah kepada Allah. Nyan geukheun teungku kana bak geutanyoe nilai akhlaqu hamidah. Akhlak nyang terpuji. Kana rasa yö. Hana lé tapeubandeng nah. Geutanyoe na tabuet salah, tapi tapeugah lé ureuëng keupeue ka buet salah. Le salah jih ngon lôn. Meunyoe mantong tanyoe gadoh tapeugah-peugah le gob dit desya tanyoe, nyan sama dengan di geutanyoe brat. Meunyoe haba lagée tabeuet malam minggu baroe, nyan teumasok ureuëng kreueh até. Ureuëng kreueh até, ureuëng nyang geujeuet seumiké, nyang bahwa gobnyan hana brat salah, tapi na ureuëng laén nyang leubeh beusalah daripada gobnyan. Na ureuëng laén nyang leubeh le desya daripada gobnyan. Nyan tanda-tanda Allah ka neupeukreueh até tanyoe, hana lé até nyang seumiké kiban cara ngat trok bak ata nyang tacita-cita, yakni ridha Allah Taala dunia dan akhirat kepada geutanyoe. Nyan meunan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis nyang laén. Putra neupeugah lé Nabi dalam hadis nyang laén, "Husnil khalqi liyadzibal khati'ah, kama tadzibu syamsu jalida." Artinya bahwasanya baik perangai itu yaitu dapat menghancurkan akan kesalahan, yakni segala kejahatan seperti menghancurkan matahari akan air yang beku. Ngon tapeugét akai, nyan amphon desya teuh. Hai meunoe meunyoe ka gét akai ka tatobat. Nyan ilée kunci, ben treuk meunoe tanyong. Kiban ilée gét akai nyan. Nyang geumaksud gét akai dalam hadis Nabi peue? Taubat. Taubat mengakui kesalahan. Taakui droe teuh tanyoe kekurangan di hadapan Allah Taala, macam-macam lah. Meunyoe tanyoe hamba taibadat, bék sombong tanyoe deungon Allah. Na geubri rahmat lé Allah Taala keupada geutanyoe, bék sombong. Peue makna bék sombong? Bék tuwoe tasyukur. Bék teuolah-olah tanyan habéh lé. Bék pulan, bék pulen, bék meunoe, bék meudeh. Bék iri, bék dengki dan lain sebagainya. Nabi neupeugah, sesungguhnya neupeugah lé Nabi, orang-orang yang telah berusaha membaguskan akhlaknya, itu dapat menghancurkan yang namanya kejahatan. Geutanyoe na tinggai seumayang. Ngon tajak beuet, jak beuet, uroe nyoe ka tacok keusimpulan lôn kukada seumayang. Ka geukai teuh. Hai hana lé keukai lam desya, ka tatobat. Nah, geutanyoe na masalah meunoe, na masalah meudeh, baik ngon Allah ataupun ngon manusia. Tabeudôh geutanyoe, tabeunarkan. Peue tabeunarkan, tapeubeutôi bak ata nyang ka salah-salah nyan. Ka gét akai geutanyoe. Berarti tanyoe ka tatobat. Peureuséh that-that geupeugah, kiban hi ureuëng gét akhlak nyang sampai deungon akhlak nyan jeuet ipeutalo nyang nan keujahatan, Nabi neubri umpama, sebagaimana sinaran matahari dapat menghancurkan salju, gunung salju yang sangat tinggi. Gunong éh nyang cukup manyang, watée gét tarék mata uroe, nyan meuléléh jih, jeuet keu ie. Luneuk. Éh batée nyang kulkas, taculok lam ie seu-uem, hana preh minét. Meunyo tatiek ban sineuk, plastik tinggai. Éh nyang kreueh nyan ie nyang ka meubeuku, leumiek lagée ie nyang na dalam ember. Meunyo ie ju, siat sagai. Tapi meunyo berhadapan éh batée deungon ie leupie, nyan treb. Nyang ka jeuet tapeugah teh dingin lé geutanyoe, kon treb tinggai éh kah? Memang ipakée ie leupie. Ci pakée ie ju. Begitu keunong, langsung cair. Ie hana jadi leupie. Ha. Man untuk ngat memudahkan lé geutanyoe bak akhlak nyang terpuji, beu le tabaca istighfar. Beu le istighfar. Ha, beu le seulaweuet. Ha, beu le tameuratéb. Beu le lé geutanyoe tainfak, baik teunaga, harta, pikeran dan lain sebagainya, bék susah teuh. Ha, bék meubeban nyoe putra kujok, putra pulan, putra pulet. Watée meurumpok ngon ureuëng nyang susah, paleng kureueng geutanyoe tadeungoe lah susah ureuëng nyan siat. Peue lé ka neuwét-wét susah nan that lagoe that. Nyoe keuh cukup susah. Putra nyang jeuet keu susah nan that, ci peugah bak lôn. Adak kupeugah that keupeue teuma kupeugah susah droe-droe nan treuk. Bah beususah keudeh sama-sama susah dua teuh. Meunan kira lôn syara neupeugah hai susah droe. Geuceurita teuh lé ureuëng nyan. Itanyoe teungoh tamita ureuëng bak soe jeuet tapeugah susah tanyoe. Awai meurumpok geuh nyan, tadeungoe susah geuh nyan, gadôh susah geuh nyan, insya Allah susah-susah tanyoe gadôh cit. Pakon gadôh susah tanyoe? Hai teungoh lalée tadeungoe susah geuh nyan, ka hana teumpat pike susah droe teuka. Ilong meunan cara kupeuseuleusoe masalah inoe deh. Ha, teungoh lé ureuëng putra ya biya lagée nyan sabe-sabe na masalah sajan. Ilong kok jai masalah sidroe ku. Nyang ilong masalah aneuk miet nyoe, na 500 inoe dayah, sang-sang 500 boh ulée teuh. Sabab laén-laén pikeran. Na jak ureuëng droe neupeugah masalah droe, ka na 500 sa. Gadôh 500 nyoe. Walaupun treuk na masalah laén lom. Untuk saselesaikan masalah pribadi, maka terimalah masalah yang lain. Lam donya nyoe sibagian tôb-tôb tumpôk. Ha? Untuk gadôh eungkôt lam tabak, pakai sangé. Ha. Maka menurutnya, meunyo na masalah ubé nyoe, tamita masalah lam ubé tu nyoe, teuteukôb gadôh ju. Mantreuk peugi, ai teuka hai ta-eu lé, tapinah u laén siat, tayue hu bak gob ta. Kacok ka pinah keudeh, keudeh bèk kuwe that-that. Kana masalah laén lom. Hana abéh ku masalah lam donya nyoe. Menghadapi masalah dengan lapang dada berarti tanyoe menerima keputusan Allah, geubri pahala lah. Watée ék tateurimong lagée geujok lé Allah Taala, nyan keuh nyan nyang geukheun dengan sabar. Orang bersabar selalu bersama Allah Taala. Artinya ketenangan na, masalah dum tapi dia tenang keudroe. Hing-hing keudroe. Teumeurumpok ngon ureuëng, walaupun meurumpok ngon ureuëng, hai meunurot ureuëng lagée nyang tajaweueb. Kiban na susah lagée nyoe, meunurot ngieng kiban. Meunan pih rata nyan, beurangkang brat hi susah nyan. Ka keu lagée droen peugah aju. Ha, nyan hana pat tatôb. Man kiban cara tapeuseuleusoe? Hana seuleusai. Hana tatong peuseuleusoe lé geutanyoe. Berusaha menyelesaikan, kalau lillahi ta'ala, demi kemudahan ureuëng jak beuet. Nyoe tanyoe nyang tapeugah nyoe untuk ngat mudah ureuëng jak beuet. Tapreh mantong bak janji Allah melalui Nabi Muhammad. Peue teuma janji Allah Taala nyang neupeugah bak Nabi? Neupeugah lé Allah Taala, neupeugah bak Rasulullah, "Beurangkasoe mantong manusia nyang dipeumudah hamba Lôn bak ijak beuet, nyan balasan Lôn keu ureuëng bi keumudahan keu gob bak ijak beuet. Lôn peumudah jalan jih trok dalam syeuruga." Nyan mantong nyang taseumike. Tapeumudah awaknyoe untuk ibeuet, peue teuma nyang ék tapeumudah. Peue teuma nyang ék tabi. Ék tabi pikeran, bi pikeran. Ék tabi teunaga, bi teunaga. Nyang bék susah ureuëng beuet gara-gara geutanyoe. Tapeuteunang jih ngon tapeuteunang jih teungoh ibeuet. Walaupun susah geutanyoe. Nyan susah geutanyoe nyan geubalah lé Allah. Allah Taala akan memberikan jalan pintas bagi orang itu untuk menuju dalam syurga. Mudah dah. Mangat teungku tamong lam syeuruga. Ha, tapi bék tapeugah bunoe, pat neuk that neujok keusimpulan. Ka beureh lé nyang ka meunan. Seumayang tan, nyan ikab. Ha. Nyan itu nyoe seumayang tugaih pribadi. Tetapi nyang tapeumudah nyoe ubé mampu tanyoe bi keumudahan. Aneuk nyan teungoh susah, tameuduek-duek tanyoe tapeugah kheun siat. Peugah, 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 teunang ilée siat. Ka jeuet. Mangat jih bak ibeuet, ureuëng jak beuet nyoe, si ureuëng dalam lindungan Allah Taala, ureuëng geucok lé Allah Taala, manusia-manusia pilihan. Mereka sudah dipilihkan, tetapi belum sampai pada tujuan. Nyan lagée ureuëng daftar droe dalam saboh pertandingan, geudaftar ka, iteurimong ka. Lagée ureuëng jak tes putra, tes PNS, ujian gohlom. Tapi nomor geutanyoe ka iteurimong. Sama deungon tanyoe kana hak, bet kana sikrek sajan teuh. Lulus ngon han taikot ujian ilée. Meunyo ék taikuti aturan seb lagée nyang diarahkan, insya Allah Taala, nyan lewat ngon hana lewat, kon sidroe ureuëng tes. Meuribée droe ureuëng tes, peureulée ureuëng lhée droe. Soe nyang lewat, soe nyang geubri lé Allah Taala. Di sinan keuh nampak kembali, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya." Semuanya keputusan ada di tangan Allah. Dalam kekuasaan Allah. Ha, bék tapeugundah droe deh. Nah, tugaih tanyoe usaha. Ka. Óh lheueh nyan dalam sabda nyang laén, dalam hadis nyang laén, ha, Nabi neupeugah, meunyo hadis nyoe, membaguskan akhlak dapat menghancurkan kesalahan, artinya mengampuni, Allah Taala akan geupeuampon kesalahan geutanyoe. Sama persis bandingannya sebagaimana sinaran matahari yang terikan sinar matahari, panasnya sinar matahari dapat menghancurkan gunung es yang sangat tinggi. Begitulah akhlak yang terpuji akan dapat menghancurkan dosa-dosa kepada Allah Taala. Ya, meunan. Askalu ma yudha'u fil mizan khuluqil hasan. Dubna beunalah Allah keu ureuëng nyang gét akhlak dalam dunia nyoe. Artinya, bermula yang terlebih berat sesuatu timbangan, sesuatu amalan yang ditaruhkan nanti di dalam neraca timbangan pada hari kiamat, yaitu perangai yang baik. Singoh kan? Nilai nyatanya hana deuh. Hana meubeuntuk. Hai akhlak, akhlak lam até. Hana deuh. Kon lagée beuntuk jakeuet jeuet timang. Kon lagée buet nyang lahé, jak u haji na perbuatan lain sebagainya. Sembahyang na pergerakan. Tapi yang namanya akhlak, dia itu timbul dari dalam hati. Tetapi ketahuilah, Nabi neupeugah, seberat-berat timbangan amal kebajikan nanti pada hari kiamat adalah yang dinamakan dengan akhlakul karimah. Termasuk dalam akhlakul karimah, ikhlas. Ikhlas até, ikhlas nyang na dalam até bak taibadat, nyan akhlak nyang terpuji. Merendah diri daripada apa yang telah diberikan oleh Allah, takzim geutanyoe lepas daripada tamaknya dunia, daripada serakahnya harta dunia, itu akan dapat menolong geutanyoe teungoh bak uroe kiamat. Nyan kubeh tapaksa-paksa keu ku. Tapeugah tadeungoe, tapeubuet meumoh teuh. Tapeugah paih, até tapeubuet kok jai masalah, meunoe kon meudeh kon. Teutap lé geutanyoe konyol diri sabe lahé. Nyan droe teuh nyang biet-biet. Nyang keubeue buet geutanyoe, óh watée le masalah pakai bahi teuh. Tapi meunyo tali masalah songok mok meunoe meudeh ka lagèe nyoe ka lagèe jih, sama dengan lé geutanyoe. Mantong le that peue nyang payah tapeurbaiki. Cét-cét deungon masalah, nyan beutanda geutanyoe hana ikhlas tajalani udép dalam dunia. Hai tadeungoe, tadeungoe ju, nyan tadeungoe, tadeungoe. Kiban cara tapeubuet? Enggak tadeungoe ju lé. Nyan tadeungoe gohlom tadeungoe. Kiban cara tapeubuet? Tadeungoe susah, gohlom tapeubuet. Tapi meunyo lheueh tadeungoe tabuet ju hana susah. Lagèe nyang tadeungoe nyan tabuet ju. Lheueh ju ka hana meuninggai teuh sit. Nyang keu bak talawan nyoe, bak talawan ata dalam nyoe, ka meulengket that, ka meulem. Kadang-kadang kan, óh watèe tapeulheueh ata nyang ka meuleukab ngon até nyan sakét that. Sabab geutanyoe ka meuikat that ngon ata nyan, óh watèe gadôh ata nyan, nyan meuingat-ingat. Itulah dunia. Karena ka iduek lam até. Watèe teulheueh, tinggai parot. Ureueng meupurée, watèe teulheueh purée nyan trép gadôh parot. Tapi tanyoe gadôh purée nyan, harapan tameugawe-gawe puléh. Lagèe sakét igoe na, igoe sakét that-that. Nyang paih tabeuet, óh watèe taneuk beuet sakét. Hai teutheun, dudoe rhot teugeuroi puléh teusakét igoe. Teutap lé geutanyoe parot bak gadôh igoe nyan na. Bak igoe teumpat iduek igoe nyang ka rhot, nyan reuhung igoe deh. Na keukurangan, tapi tanyoe na keuteunangan. Keukurangan gadôh igoe, keuteunangan hana sakét igoe. Berarti makin gadôh ka makin mangat. Nyang meunan ni. Hom nan ju lé. Ha, dak kon hom ka geupeugah meunan, meunan ju. Ha, nyoe meunan. Ha, óh watèe ka gadôh, aman. Tergantung kiban cara tanilai nyang geubri lé Allah Taala. Nyan hana beutôi-beutôi beban. Beban meunoe, beban meudeh, meunoe kon, meudeh kon. Hai tapasrah. Padahai tanyoe fawwid ilallah. Fawwid amrika ilallah. Serahkan urusanmu kepada Allah. Ubé-bé taserah. Watèe hai, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon, ya Allah, meuikat that lôn deungon benda nyang neujok bak lôn, ya Allah. Neupinah siat droeneuh, ya Allah Taala." Geubantu teulom. Tameuteuleuah, tailah daya, tameunadar-nadar, tapaksa-paksa droe. Kiban cara beugeubri keumudahan di Allah Taala. Óh watèe maté tanyoe bèk meuikat ngon keujahilan nyang na dalam dunia nyoe. Nyan sagai useuha. Donya nyoe barangkaban tamita teutap lagèe donya. Lagèe yah tanyoe, ma tanyoe geumita péng uroe ngon malam, óh watèe dudoe, tinggai inan geunoe lam donya, itu lagèe nyan cit. Na neuheun di tanyoe, diteuntang mata, teulheueh maté tanyoe ipeugah, nyan neuheun Teungku Pulan. Geuh hana lé geuh. Hana meutateupo ka po. Lampôh Teungku Pulan. Mato Teungku Pulen. Nan sagai ureueng nyan hana lé. Apa yang dia dapatkan dengan gelar yang besar itu? Kan? Bahkan ladôm ka milék gob. Nyan keuh meunan adat tanyoe lagèe nyan cit. Nyang neupeugah lé ureueng nyang ka meuninggai lagèe geupeugah dalam kitab Daqaiq nyang geuklik ureueng lam kubu nyan keuh nyan. Hai manusia, hai bèk kama abéh, hai aneuk meutuwah, hai cucoe lôn bèk kama abéh, kali peungeut lôn lé donya. Inni nadimu ala dunyana. Kami sangat menyesal terhadap dunia yang telah kami dapatkan. Geutanyoe uroe nyoe susah teuma hana meurumpok donya lé ureueng nyang ka maté teulah geupakon na lam donya. Memang ka cukup beda. Geutanyoe meuhana donya nyan aloh alah teukeudeh lé ureueng nyang ka maté, aloh alah lagèe nyan. Pakon sampai na tanyan bak geutanyoe. Nyan tamat lé geutanyoe, nyan nak meujeuet, nan nak meujeuet geucok, geupeutamong lam kubu, geupeutamong lam kubu keudeh. Bèk lé tamat lé geutanyoe watèe nyan. Ka seb ureueng nyan teraniaya. Beda ureueng nyang ka meuninggai ngon ureueng udép, paih beda. Tentang masalah dunia. Di mana perbedaan dunia bagi orang yang masih hidup dengan orang yang telah meninggal? Oh, jiôh beda. Tanyoe manusia nyang mantong udép lam donya, watèe hana donya susah teuh. Lé ureueng nyang na lam kuburan nyang ka meuninggai geuh, gobnyan pernah berhadapan dengan dunia. Mereka susah. Kenapa pernah memiliki dunia? Geutanyoe susah, pakon hana donya. Ureueng nyang susah, pakon na donya saja. Nyan persoalan nyang geuteurimong lam kubu kan nyan. Nak mandai kata hana masalah ngon donya, hana masalah ju. Lumpang nyang geutamong lam kuburan. Hana persoalan inoe lam donya. Harta dunia tanyoe nyang mita, nyang peuhabéh gob nyang tanggong jaweueb tanyoe. Hai tamita lé geutanyoe takubah keu aneuk, lagèe yah tanyoe geumita jameun geukubah geutanyoe, trok bak geutanyoe taboh macam hi harta nyan. Bak geutanyoe ideh geuteumé. Peue ka keubah inan, ka lôn kupeugah, kupeugah bak lôn, geupeugah lé Allah, hana teuingat keu kah keu peurintah lôn. Wa anfiqu ala ma razaqnakum, dan kumeujanji lôn, wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad. Meunyo ka keubah bak lôn, kukeubah, kujok keu kah lom, tapi ka keubah ideh donya, ka icok lé awak nyoe, ka ipeuek keunoe, ipeuek keudeh, keupeue ka keubah. Pat ék geujaweueb. Nyang ureuëng lam kubu nyan geujaweueb. Nak meujeuet putra-putra nyang geukeubah lé ureuëng chik, teuma memang tanyoe hana peureulée tawakah-wakah ju keudeh ho nyang toe. Nyang toe ngon teuh bah urusan droe bah geupulang bak Allah Taala. Ureuëng nyan pih ka lumpang. Sabab óh watée tacok bak geutanyoe, itanyoe ék tajaga, teuicok lé aneuëk tanyoe treuk bak teucok geuh nyan. Igét nyan ka mantong nan-nan keumpat. Meulalu geuh nyan timbul ata nyan lam donya nyoe. Jeuet donya ata geupeugét lé Allah, tapi meulalu usaha geuh nyan. Maka kalau seandainya salah digunakan, tetap ureuëng yang menciptakan akan ada efek jeranya. Lagée bom Hiroshima jameun. Meutateuho watée awak tiek nyan meutateuho tan lé. Awak peugét bom leubeh-leubeh lom hana teuho lé. Tapi Jepang tang teungoh hai timoh naleueng. Hana timoh naleueng bai teuntang rhot bom nyan. Radiasi jih lapisan ribuan meter lam tanoh, mati lam tanoh. Ha udeb. Tapi awak Jepang nyan, ipula bak kayée ideh ateueh rumoh, kon tanoh ibloe. Hana peue dan nam ha udeb. Pakon, ka maté. Ka maté tanoh macam model iboh baja han item lé. Sehingga awaknyan payah mita tanoh i luwa, boh baja baru jeuet seumula. Nyan timbul pula-pula bak kayée lam pot kon bak awaknyan. Pula bak kayée lam pot, boh baja, mita tanoh bacut teupat. Ha, meuhai dah tanoh bak awaknyan. Geutanyoe taböh-böh karena murah. Karena apa nyang tapeuduek hana masalah, ureuëng nyan bermasalah. Ha, semoga lé geutanyoe geubri keumudahan. Ha, geubri keukuatan lé Allah Taala bak tajalani keuhidupan nyang gét, keuhidupan nyang beutôi, bak tapeugét akhlak. Karena nilai bagus akhlak teungoh uroe kiamat meuleumpah gét geujok lé Allah bak uroe kiamat, insya Allah akan geubri keumeunangan keupada geutanyoe, meunyoe tanyoe ék tapeutalo nyang namanya akhlak nyang tak terpuji. Untuk malam nyoe, ha, nyoe tapadai óh noe, ha, ilée malam nyoe, nyoe ka poh 10. Ha, nam deh jiteuka maju treuk hai theun ni. Kiban han theun apa? Ha, meuti nyoe ka muwét-wét bak jalan tabi-tabi hana deng-deng lom. Ha, teuma taneuk pupri pih, hampai tapupri. Ha, insya Allah Taala bak malam laén tasambong keulai di mana ada kekurangan, bak lôn peugah, maka taperbaiki kembali. Pat nyang na kesalahan, mohon dimaklumi, karena hana mungkin sempurna teumandum pih. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Betul pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.